Grazie a tutti Grazie a tutti E' da muro rotto L'ho fatta da Bimi penso C'è uno Sotto casa loro Dietro dietro Fede Aspetta che non chiudo La planto Vattene via Zollo vattene via Buono lo sto plantando Vapri Vado io vado io i magazzini Non l'avevo Sapevo che era la Lo so che tutti lo sapevano Aveva appena sparato Che era lì Però se ti hara Ne hai deciso uno Vattene via Aspetta Vado il nuovo video Falla l'altro video di Fede Aspetto io Scusa E' stata colpa mia Che sono vicino troppo veloce Più di così non riesco Me l'hai fatta sopra il muro Però vabbè Vado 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 E' una quadrata No Aspetta avanza che ho sparito io Aspetta avrete sono rosso Ti manca il giro Io ho Aspetta occhio le nade Occhio le nade Occhio le nade Uno kebab credo C'è non lo vedo Occhio mid Lascia qui Lascia qui Uno mid Mid Bella Bella Bravi raga Così Bravi Buona Buona Ora faranno le nade al magazzino Perchè hanno visto che li ho arati tutti da là Quindi attenti Andiamo più lenti adesso Non fai la smoke subito Aspetta Ok Non entrano mai in a loro Ok Ok Meglio E' un flashato mid Ho vittato mid con le nade Sono in a down Quello avete fatto In a1 Vai dietro carmato Carmato Bello Anzardo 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 Aspetta guardo io un balanzo E' meglio da sopra Zollo Dici Hai visto? Si Uno carmato l'ore Natri no Ah no Ancora cararmato Plana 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 Si Si Una cararmata Eh vaffanculo Sede vai a planare Carbapp Carbapp Così ti dico disappunto Passa Carbapp Ma Abba B C E Zollo Capo Capo Chebab Sotto Sotto B E' finito Bravo Zollo dai raga dai dai non lo vedevo più cazzo mi tirava la coltellata ma cazzo ma poi si sa già quando si gioca se si vince no intanto pensa a vincere che smoke di merda è sbagliato 1 morti morto 1 in mini vantaggio eh vabbè scopo e uno mi sa da giro b raga attenti gira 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 mi coprite? si tanto è 4 ma plano per respawn l'ora vede vede non so dov'è questo oh ma sono due no è uno come uno ecco quando cazzo arriva qua bella ho fatto una call mentre morivo ho sentito il passo fortissimo mamma mia questo è macero è macero è macero mamma mia vado da mid e non fare la smoke la nade in coso che li pushi diretto dentro il quadrato non faggliela così è perfetta la smoke si uno morto in A quella venite venite vede cazzo quadratto quadratto vabbè morto da giro B quadratto lo smetto tiriamocela in B raga eh a specie uno kebab ho capito pian piano trattore morto morto su blandia cazzo niente così cazzo lo so eh vabbè dove dove non dire vabbè cazzo cazzo vabbè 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 però nooo non l'ho visto ristraiato vaffanculo usa snip vabbè no dai però dico se hai il colno non dire prima che cazzo non vuoi in aria prima chiama e poi No, lo so, lo so, ma perché non l'ho manco visto Vado di nuovo io mid, Ferre, ok? Ok nade Ho chiudo lungo B Un in A morto Oh vaffanculo, dietro cadernato, cadernato Merda Avanza, avanza Non muore Avanza Merda Sono due? Be long, be long Uno l'ho visto Situazione di merda No, non li vado, giriamogli li, aspetta Dov'è? Ho spottato, ci ho spottato Ma se mi dici dov'è? Non lo so Un po' Ma qua dentro uno, Gasper Spot sarà La sinistra Nel kebab Fatti Vabbè, mezz'ora per splicciar sta cazzo di arco Vabbè, dai Dai, raga, però No Ho cominciato a morire di nade L'avevo chiamato però, Gasper Eh, ho capito, ma pensavo che Perché non si spune a sé e risparato Fede l'aveva vittato a mo- Cioè, gli aveva un colpo e moriva Dai, dai Vedi, non fallila subito la nade Aspettiamone un attimo Ma infatti, non si guarda Ma infatti, io volevo sbagliare dopo l'ora nera No, vabbè Dove eri? Vabbè Pazzo Pazzo Vai, cazzo Entro quadrato Vabbè Aspettiamone, vai No, dabilon, dabilon Dabilon Dai, oh, non cominciamo con ste cazzate Vabbè Dai, eh, raga, cazzo Cazzo, raga, dai Dai, oh, che cazzo Guardami, ma... Ma poi, tu, sai che la faccio a nade lì? Perché devi passare? Ma ogni round Guarda che sono passato da lì E non sono mai morto Neanche il dato Ma poi dove l'ha preso adesso? Ah, macchia, ero lì vicino a Carromato Lo stesso push che faccio ogni round Cazzo, raga Eh, scusate Vabbè Vabbè Vai, vai, vai Adesso io Vieni, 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 andiamo Andate tutti, però Oh, co-co-co-co Morto Planna Tiene uno dentro che è, papà, mi sa, ho visto Eh, mi fa la nade Eh, co... porco di... Stanno Planna, planna No, cazzo Ma perché? Eh, non ho pistola qua No, giardino B, giardino B Minchia, che fai Sotto B Ti guardo agua, effetto, tu copri di mid Eh, il nostro resp, arriva al giro È armato Eh, vabbè Eh, vabbè Dai, ti ho... Snipa però Eh, oh, sveglia, non ho pistola Eh, oh, sveglia, non ho pistola Eh, oh, sveglia, non ho pistola Poi, vabbè Oh, snipa, l'huggo Un po' sottodetto, cioè Ho capito, però Non l'huggo, cazzo Però Dai, dai Dai, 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 dai Vai Entrami in A fast Con le nade Ho mitato uno nade con la mid Sì, vabbè, mid con la nade Nade Cop sopra casa, snipa Aspetta Fede, dove cazzo sei? Eh, io Dai, non sai Dietro Aspetta, Fede Help Guarda, giardino B Bella Dai Vede, vai in più in là Spostati da qua Vai, vai in là, vai in là Vai, vai in là Dove, là? Verso fianile Vabbè, guarda lì dietro Vado in trattore io, dai Cazzo No, trattore brutto Vabbè Guarda, trattore, guarda Ho uno qua Oh, cazzo Dai, ma guarda Ma sai che volete fare le kill? Scusa Sta arrivando, vai via, vai via, vai via Dai, dai Dai, dai Ho chiesto un po' dietro che è armato che magari Se ne lì lo fa Aspetta, Fede Un e nante Un e nante Un e nante Un e nante Faccio flash Morto, una mortina Minchia, Federico Per quanto, non t'ha f***o Tenere uno nel bidone Planta Occhio, aspetta Occhio, aspetta Che cazzo plan? Uno è giardino Arrivano middle Verso middle Verso middle è arrivato uno Gasper, gasper, plan, plan Se ne fa nate Aspetta, quando sto Se non l'hanno fatta Non la fanno Scope Scope è dietro kebab Ok, uno è cassette lì No, macchina Vai, vai, vai Dov'è? Mid uno Bella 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 8-4 Dai, facciamone il c**o Se non c'è Gasper, tu aspetta giusto un po' Fuori dal plant Perché tanto loro, se hai visto Non hanno fatto le nade Vuol dire che non ce le avevano Che non sanno quando tu plani Quattro nade middle Sì no Sì no Tutto a destra del saltore Tutto a destra del saltore Parto Vieni, vieni Vieni, è che è stato stato il cioccolato al tetto Verso kebab attento Vai, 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 a planare Vai, vai, planare, planare L'ultimo Aspè guardo Ciro Si è girato all'argo B Beh gli vado qua Furro Roberto Ah l'ho girato Dai Enrico Dai 8 Ok le Enrico Ok le Enrico Eeeh Faccio sempre Enrico Eeeh L'ultimo Enrico No sempre Enrico Ciro Enrico Aspetta aspetta Fede aspetta Ho fatto uno Ho fatto uno Amito Help Vai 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 Ho fatto flash Aspetta Do per a che vabbè Morto Vieni viene ha fatto lead Vieni ha fatto lead Vieni ha planare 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 Vai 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 Dai Dai Pravi raga Travi raga Grazie a tutti